Horas samanginang, pajupang hita muse di channel YouTube namion. Marhitiaka pikiran nami na mungkin boi pa morahok kita di pangaradeota, di turpuk jamita nanang sipatol hasota di jamita partangyangan songoni nang di jamita di parmingguon siganuk minggu. Itikion nang patol hason nami tu hita amanginang pikiran nami yang giat boi mangurupi hita taringot tu jamita di partangyangan. Ima nagawi epistel tu hari minggu tanggal 24 Agustus 2025 turpukta ima sian sada Tesalonik bindu 5 ayat 12 sahro di ayat 24. Suratnya Apostol Paulus naparjulu tu Tesalonik bindu 5 ayat 12 sahro di ayat 24. Dung takas amanginang hujaha hami turpuhon jalahu pahusor-husor hami jalahu lului hami yaka bahan na mungkin boi mangurupi hita di pangaradiota pamoroh kita di turpuk jamita nanang sipatol hasota na parjulu pandohan huele helek hami mahamu na pinatol hasni Apostol Paulus di surat naon tu huria na di Tesalonik na di pajongjong ni ibana alai ikon tadi konon ni ibana dui alanya ka namasa pangalileon namasa tunasida di turpuhon pandohan huele hele kami mahamu pandohanon di pikiran nami patak kason latar belakang ni suraton nadoh do Apostol Paulus makilalah hina borat ni nani taon ni ruas ni huria di Tesalonik. Borat ni parukilon pergumulan penganiayaan akahamaulon na diadopi na sida. Jala Paulus ikut merasakan. Nak peso di si ibana rupani doh ibana makilala. Jala hamauloni dihilala ibana rupani boi mangurui haporseaon ya karuas di tiki panguluyon hasation nasida tu debata marhiti Jesus Kristus ipakilalahon ibana dui alanido ubikir hami benar dipakai mana hata huele hele kami mahamu. Jadi ini menunjukkan simpati dan berempati pada kondisi jemaat itu. Dohot ibana makilala rupani angai ditongos ibana suraton laho patuguhon nasida patol hason pakilala anna na dohot doa makilala na tinaumuna dang murai dok dui alai songon akanong porsea hamu naung huuluho kami dohot nang diuluhon ni aka partu gini partu diomuna huele hele kami mahamu ya kami membujuk kami dalam istilah yang lain mungkin memohon kami berharap bahasa ulu mahamu. Nah, perkataan ini menunjukkan betapa dia merasa prihatin dengan kondisi itu dihilalai bana durupani hina dok ni nati naon nasida jaladang mura mempertahankan hasation nasida marbengit niroha diaka si taunoni ala hira so marna so durupani paru kilo nirotu nasida marhiti hamaulun diaka puda kondisi di nasida di partikiani penganiayaan dot aka rupani huasonya kanamora dot lana asing secara sosial sudinai dang dipersuada Apostol Paulus rupani sada si taunon naduk dui. Jadi dang disuruh ibana, dang diperintahkan rupani upangido husuru malai huele helek ma alana memang borat dui ale boha baenom huele helek mahamu ingot tamu makan manguluh kamu rupani asa podai tok tong dalam merlapatan mangulu marsaringar di si pareomuna akanong diajarhon nyaka
nama ngajari kamu, nama nguluho kamu. Asa gabe tong barita nauli gabe patron, gabe patokan, dasar bertindak, dasar berbuat, dasar hidup bersama. Dimana perjulu kuidahami ropani di Turpukta. Baru napa 2 hon hira sarupa tu beberapa minggu sebelum Jamita Ton ima merayakan kemerdekaan kita dengan slogan bercerai kita runtuh, bersatu kita teguh, tapi bercerai kita runtuh. Ego sendiri-sendiri, berjuang sendiri-sendiri itu tidak akan pernah maksimal. Jadi adung ajakan nih Apostol Paulus, mungkin sekali 1 atau 2 orang akan terjatuh dari jemaat itu karena tekanan itu bertubi-tubi. Mungkin sehalak 2 halak adong do negabegaleha porsiona ala niaka si taononi. Nakpe anggo harapan si taononi nian membain sada penguatan iman doi, mendewasakan iman lam teguh porsiona sida. Marlas ni rohana sida diaka nama saya. Tu sido rupani dorongan na alai bukan mengabaikan fakta bahwa 1-2 orang akan terjatuh barangkali. Alan itu perlu saling menopang. Asa mergogo huriai sebagai satu tubuh. Song sada pamatang ni Kristus marsiurupan sapak kilalaan saroha sapikiran maka holongi dongan. Maka di sini dalam bahasa Indonesia mungkin kita buat satu khotbah dengan judul melepaskan ego untuk hidup bersama dalam kebenaran, kemurnian, kesucian hidup sebagai orang-orang percaya. Jadi sekali lagi, bila kita ingin hidup bersama, menunjukkan kasih persaudaraan, bertumbuh dalam damai bersama, dalam kemesraan, satu hal yang harus kita perlu singkirkan adalah ego, keakuan, bahwa segala sesuatu harus berfokus pada diriku, lalu orang lain kurang atau tidak penting. Hal atau pemikiran seperti ini tidak akan berarti apa-apa dan tidak akan membangun dalam sebuah persekutuan. Tapi persekutuan akan terbangun dengan adanya kepedulian satu dengan yang lain. Jadi itu sida tong ditogihon Apostol Paulus na sida asa di bagasan saroha sapikiran saling menopang dalam berbagai hal. Misalnya di ayat 10 toktong mahamu merlas niroha. Ya. Toktong mahamu merlas niroha, ajakan itu untuk bersama. Toktong mahamu merlas niroha, saling menguatkan. Bukan tidak mungkin 1-2 akan lemah. Lai molo adong do rupani, rap mekel do na mekel rupani. Unang gabi rupani gabi dang olo peduli terhadap penderitaan yang lain. Lalu itu akan memperparah kondisi. Ikon patuduhod do kualitas ni nasida songon aka naung diuluhon nyaka uluan na marhaposan tu Jakoba. Jadi patuduhon. Jadi ketika mereka hidup bersama dalam kedamaian juga itu menjadi satu bentuk penghargaan kepada para pemimpin mereka. Di Turpuk tahun musi di togiho donasida mandok mauliate mahamu siala saluhutna ai ido dipangido debatasian hamu marhite hite Kristus Yesus unang itu pihamu todi ajakan untuk melihat karya penebusan Kristus. Ditugihon laho mernida asini rohani Jahoba nahot ro di saleling nileling na tunasida matong di roha mauliate dia sini roha ni debatanong sah tunasida menugihon nasida bersikap benar terhadap orang lain. Hira adong dua pemahaman rohani di Turpuk tahun alai sasitongna itu sejalan. Di ayat sebelum ayat 23 ayat sebelum ayat 20 di togihod dohita menjaga parangeta
asa di bagasan habadiau. Tetapi manusia tidak akan pernah sempurna. Bareng manusia di dogma di ayat 27 diperbadiai di bata pardamei mahamu gabe sun dengan. Jadi yang menyempurnakan hanyalah Kristus. Kesempurnaan ada dalam Kristus. Tapi bukan dalam berarti kesempurnaan ada dalam Kristus lalu aku tidak perlu menjaga kekudusanku. Toi ma ulah mana sana tarulau hola Kristus doa menyempurnakan. Tidak begitu. Ada hal yang harus kita jaga. Usaha tak asa mangulu humbartulo moni rohani debata, tapi bukan usaha mencapai keselamatan. Karena itu tak mungkin. Lalu usaha yang kita lakukan apa? Usaha mensyukuri keselamatan. Ahadan taulahon laho dapat haluau nido umbain naga bitaulahon nadengkan daw. Ale taulahon nadengkan laho makamaliatehon haluau nido. Jadi segala perbuatan kita dalam usaha untuk hidup benar dan lain-lain itu adalah dalam satu rangka pikiran untuk mensyukuri keselamatan itu. Namun kesempurnaan itu hanya Kristus yang mampu memberikannya. Asni roha dohot holong ni rohani debatabe. Asni roha ni Jehovah nahot roh di saling liling na ido na pinasahat tu hita. Na relapatan dak peluang na hita. Anggo hita maniop debata dak sempurna hita. Karena kita dalam segala upaya terkuat kita pun kita mungkin bisa jatuh. Dalam segala upaya terkuat kita pun untuk tetap setia kepada Tuhan dengan segala perbuatan kita, bagaimanapun kita tidak akan bisa sempurna. Lalu yang kita harapkan adalah kasih karunia Tuhan. Dalam ketidaksempurnaan kita itu, lalu Tuhan menyempurnakan. Dan Dia yang menguduskan. Anggo hita do rupani daktar baik kita somar dosa. Nang pamangan do lan asing merdosa do nakpe adong do dihita secara etika patron hidup untuk mensyukuri keselamatan itu ikon nadengkan do ulahunoku alai bagaimanapun itu tidak akan sempurna. Tapi pada akhirnya kita harus menyerahkan hidup pada Tuhan. Ibana do na pabadiahok kita saluhutna nakin ulau nadengkan na taula mangulu humbartulungan rohani dewata saroha sa pikiran di bagai sadahuria songon pamatang ni Kristus itu dalam kerangka mengisi waktu untuk kedatangan Kristus. Alarak tabu tikina. Ala di surat Tesalonika sada kepastian nekorodo ari paruhumani. Alarak tabu to partikian. Anggo idok dorupani songon somal hami pai maho kereta di New York idok. Kereta akan tiba 15 menit lagi. Kereta akan tiba 10 menit lagi. Kereta akan tiba 5 menit lagi. Tentu kita punya persiapan. Tapi hari Tuhan kita tidak tahu tiba berapa menit lagi. Maka untuk itulah siap sedia senantiasa. Jadi diperbadiai debatado hita sah rodi ujungna di nahot tita toktong porsea tu ibana jala di nahot tita maka muliatehon haluahon na pinasaha na tu hita. Ima di pikiran nami berarti mulai bante mani minggu tas ni rohani Jehovah hot roh di saling liling na ima holong ni rohani debata na usaha tu hita di bagasan Kristus. Molo tatiuk dui jala tahaposi do asidot holong ni rohani debata manok tong hot saling liling na atong manok tong mahita benget. Ala asin ni rohani debata pe tok tong do di lehot tu hita sah roh di saling liling na. Lalu sebagai upaya mensyukuri anugerah itu maka mau lihatehon pasu-pasu asidot holong ni debata benget maau sahat rodi saliling ni lilingna mampu ala asidot orang ni debata pe tok tong do di pasahat kita sahat rodi saliling ni lilingna.